Kingusinnerusukkut. Ilinniarnera atassami ilinniarsimanngikkumma naatsorsuutiginngilara massakkut maanna ilisimissagaluarlunga. Sooruna allasiortoqartartoq? Tassa aperisoq taamatut allappoq. Massakkut 31 ukioqarpunga. Timera 40-nik ukioqarpoq. Kondilunnermi. Body Ages-eqqissaagut erniinnaq. Oqaatigineqartarpoq inuuneq tamarmi ilinniarfiusoq. Nunatsinni pisortatigoortumik ilinniarfittaarpugut 1847-mi, tassa Ilinniarfissuaq. Ukiuni 2007-miit 2011-mut inuit 6433 nunatsinni ilinniagaq inuussutissarsiuteqalersitsisoq aallartissimavaat. Ilinniarniaraanni ukiut kingulliit allannguutigivaat, suna tamarmi piareersarfikkuussooq. Sumulluunniit qinnuteqarniaraanni immersuiartussooq piareersarfinnut. Tassa ullumikkut sisamanngorneruvoq, imaappoq Qanorooq ulappinnerpaaffigisarparput. Nunatsinni tusagassiortuni nukarlerpaaq Arnaq Nielsenimik ateqarpoq 24-nillu ukioqarluni. Ilinniakkanili naammassikamiuk ukiut marlunngulerput. Tassa aallaqqaammut takorluugarinikuuara ilinniartitsisunngorniassallunga. Sivisuumik aamma takorloornikuuara uanga nukarlerpaaniarpunga ilinniartitsisumik Kalaallit Nunaanni. Taava kisianni qinnuteqartussanngorlunga taamani 18-inik ukioqarpunga tredje-geerlunga. Imaattussaagami marlunnik qinnuteqartariaqarlunga. Første prioritet, anden prioritet. Taava studievejledningimeerujoorluta tassa allaffiani plakatit takuarput. Tusagassiortunngooq taava kammalaatima piareerneqarpoq. Qaa, tassa qinnuteqarluta. Okay. Misiginnarlugu, tassami aappassaqartinniaannarlugu. Taassuma kinguninnguaq tigusaagama optagelsesprøveqarmat aamma tigusaallunga eqqarsaatigilara. 22-nik ukioqarlunga ilinniartitsisunngorniaruma. Ai, pikkunaappallaassaqaaq. Eqqarsarnaami, tusagassiorneq misilillugu pissanganartillugu, eqqarsaatiginikuunngikkaluarlugu. Taava tassa aalajangiutiinnarpara misilinniarlugu. Ja, imaattuunngitsoq. Ilinniarnera, tassami ilinniarsimanngikkuma naatsorsuutiginngilara massakkut maanna ilisimassagaluarlunga. Pissutigalugu ilisimasariaqakkat uani ilinniakkanni imaattornikuugakkit. Ilisimalernikuugakkit taavalu taakku ulluinnarni atorniartarlugit. Ilinniakkut amerlasoorpassuupput. Kisianni pingaarutillit soorlu TV-lerinermut tunngassuteqartut. Aarhusimi ilinniarnikuuakka taakku. Taakku atorniartartupilujussuuakka. Eqqarsaatiginngilara. Taakku tassuuna atortupilussuara taavalu aamma inuttut. Assigiinngitsut sakkussat tunniunneqarnikuusut atortarpakka atuarfitsinninngaanniit, ilinniarfikutsinninngaanniit. Massakkut apeqqutinut saalerpugut, imaassinnaasoq illit apeqqutit ilaalersoq. Panelillu ukuupput: 28-nik ukiulik Maasi Pedersen rappertartuuvoq, siullermik Proseccimi takusalerparput. Taatsi Kunullu peqatigalugit meeqqanik sumikinninnermik rapperlutik nunarput tupatsikkaat. Maasi nammineerluni aamma nuussiornikuuvoq. Massakkullu aappanilu erneqarput tallimanik ukiulimmik. Erinarsortartoq Kimmernaq Kjeldsen 32-nik ukioqarpoq, 2006-imi Nuuteeraq tunissut saqqummersippaa. Kimmernaq erinarsortartuujutigaluni timmisartuni saqisutut sulisarpoq. Nunatta Isiginnaartitsiviata isiginnaagassiaa Qullissara Kimmernap peqataaffigaa nunarpullu tamakkingajallugu angallateqqammerpaa. Kimmernap isiginnaartitsisartoq Miki Thomsen ukiut tallimassaat aapparaa. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen 36-nik ukioqarpoq. Chilly Fridaymi guitarertutut ilisarisimaleqqaarparput maanna nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni guitarertuusarpoq. Isiginnaartitsisartutut Eskimo Weekend, Nuummioq, Borgen Qaqqat Alannguilu peqataaffiginikuuai. Angunnguaq ulluinnarni Katuami sulisarpoq, arnaatinilu marlunnik paneqarput. Tikilluaritsi. Qujanaq. Apeqqut siulleq atuariarukku. Sooruna allasiortoqartartoq? Tassa aperisoq taamatut allappoq. Allat ajornaqiga. Tassami tamatta inuinnaagatta ila oqarsinnaanngilagut soorlu asanilersuurutta taanna asasarput. Tassa inuit tamarmik kukkusarput, aamma allasiortarnikuuvunga. Paasisaagama qujavunga. Tassami ila, nalunartorujussuugami soorpiaq ila inuk aappaq asagaluarlugu. Taava nammineq allalereerluni, asuki ikiulaarsi. Ja. Aa, illit? Tassami pissutaasut amerlasoorujussuusinnaapput soorlu. Aalakoorsimasinnaavoq immaqaluunniit, soorlu inummit allamik ilaqarluni misigerusussinnaavaa, assigiinngitsorpassuusinnaapput pissutsit. Aamma imaassinnaavoq, soorlu ila immaqa allalerineq kikkut tamarmik aqqusaarnikuuaat. Taava aappariinnermi immaqa arlaannik ajortoqarpoq. Soorlu immaqa oqaloqatigiippallaarneq ajorpoq aappariinnerup iluani. Taava aalakoorluni immaqaluunniit allamik eqqarsarluanngitsoorluni taamatut qanoq. Ajoraluartumik taamatut pisoqarsinnaavoq. Kisianni uanga upperaara una qanorluunniit aappariinni allalerisoortoqaraluarpat aappaq aappamut asanninnerit millineq ajorpoq. Aa, tassami soorlu imaanngilaq allaleriffigitit-toq asanninnera millisoq taama. Taavalu immaqa pissanganartorsoq aappariinnermi imaassinnaavoq atoqatigiinnikkut ila atoqatigiippiassaartut. Pissanganartorsiorneq taanna immaqa maqaasilaarlugu immaqaluunniit. Arlaannik aappariinnerup iluani amigaateqarlusi. Taava ilaatigut allalerineq qanorsuarluunniit nuanniitigigaluartoq aamma ajunngitsumut saatsitsisinnaavoq soorlu aappariinnermi eqiallalluni pitsaanerusumut ingerlarusulerluni. Pissuterpassuit assigiinngitsuusinnaapput. Qanormi. Ajortuinnaasinnaanngilaq aamma soorlu allalerinermi paasineqarsinnaavoq soorlu aapparisara ilumut asasimallugu soorlu ugguarluni kukkusimalluni paasillugu ima qulariunnaarlugu tassa aapparisaq tassa taanna uanga asavara ima allalereqqinnianngilaq soorlu taamaassinnaavoq. Ja. Sooruna allalerisoqartartoq? Aamma imaalluarsinnaavoq ila tassa nå aappariinnerput ajorpoq allalerivunga. Ajorluinnarsimammat allalerivunga. Kisianni ilimagaara inupparpassuit, aappariippassuit misigereeraat aamma ilimaginngilara inuit tamarmik inuunermi sinneri taakkuuinnaallutik ilagissinnaasut aamma uumasuugatta tassami. Ja. Tassa. Akivarput. Apeqqut anginerma akissutissarpassuugami eqqartorsinnaavarput immaqa uannut naallugu. Ja. Tassa. Inuit tamarmik immikkut misigissatik ila oqarsinnaanngilagut imaariarmata allalerivutit. Kisianni ila pissutsit assigiinngitsut taamaatitsisarput. Okay. Ja. Apeqqut imatut soorunami akisinnaarpianngilarput aamma immaqa ilisimatut, taanna ilisimatusaarsuutigisinnaavaa sivisoorujussuarmik. Kisianni oqaatigineqarpoq inuit assigiinngitsuusut, allalerinermi asasaq imaluunniit aappaasoq imaanngilaq asanninneq millisoq ila. Ja. Asanninnermik imaassinnaasoq sunniuteqanngikkaluartoq immaqa taamatut pinerullugu. Taava ilaasa ilinniutigisinnaavaa allalerineq, taava Angunnguup nammineq oqaluttuarnermini oqaatigivaa nammineq allalerisimanini ilinniutigisimallugu qujallunilu paasisaagami. Taava arlaatigut ilinniutaasarnera taanna erserpoq. Ja. Ilinniarfigerusutat assigiinngitsunut sunngukkut alakkarneqarsinnaapput. Aamma Danmarkimi ilinniarniaraanni ug.dk alakkarneqarsinnaavoq. Taava aamma niuernermut ilinniarfiup hjemmeside iserfigisinnaavaat misissorlugu sunarpiaq allaffimmiunngorniaruni sunarpiaq toqqarsinnaanera, tassani aamma toqqagassaagami arlariittut. Eqqarsaatigisariaqarpoq nammineq siunissaq aalajangertussanngorami ila. Taakkua imminnut tulluartuunersut qamuuna maluginiarlugu ajunnginnerpaajusarput. Taava ukua avataaninngaanniit piumasaqaatit eqqarsaatigivallaarnerigit. Kisianni nammineq nuannarinerpaasaq, ornikkusunnerpaasaq, tikikkusunnerpaasaq tassa taanna naalagaassooq toqqaaniarnermi. Toqqagassilluni imminut pingasut ilinniagassat sioqqutingaatsiarlugu qinnuteqarfissamut. Taakkua nammineerlutik, una inimi arlaannik kisimiilluni, tusarnaarujoorluni imaluunniit eqqissilluni nipaatsumik, taava eqqarsaatersorfigalugu uunga tulluarsinnaavunga, uunga pilerigisinnaavara una, suliarisinnaavara ukiut qulit tulliuttut naammassininninngaanniit. Angugup qanoq misigisimassaanga, angugukku sussaanga, ila. Taamatut imminut kaammattorluni. Apeqqut aappaat. Aappaqarpunga Noorlaajivugut, ukiut pingasunngulerput, aappariilluta qamanerpiaq malugisinnaavara angerlarserlunga ilaquttakka ilagerusullugit. Asanneqaanga asaqatigiinnerput ajunngitsutut aamma nalilersinnaavara, ilaquttakkalu assut nunaqqatigerusullugit inuunera ingerlakkusukkakku takusarlugit. Ikiortarlugit ikiortarmannga. Perorfiga ataqqivara, qaatuussakka ataqqivakka, qimaqqaneri apeqqusertuarpakka, sooq qimaannarlugit angut taanna pillugu inuunerlunga. Asasara qimallugu angerlassaguma silatusaarnerunerluni. Taamatut allappoq. Immaqa silatusaarnerussaaq nammineq qanorpiaq misiginerluni tusaaniaruni. Tassami sorleq pingaartinnerunerlugu. Ilaquttat immaqaluunniit aappariit. Maqaasilluni ajortigisoq. Imminut taamatut anniarterujuussaguni uanga taamaakkusussanngikkaluarpara. Immaqa aamma eqqartorsinnaavaa ila aappariinnginnerusukkunuku siunissaq qanoq isikkoqarpa. Aamma imatut pilersaarsinnaapput, aappariippugut ajunngilagut, ukiut uku qaangiuppata nooqatigiissinnaavugut uanga ilaquttakka maqaasivakka. Taava tamarmik immikkut tassami pisaqarlutik. Uanga sungiusimasupilussuuara ukiut 13-it ilaquttakka najornikuunagit aatsaat ukiut kingulliit marluk najulerpugut. Nuanneqaaq kisianni aamma taanna soorlu maqaasineq nukkannartupilussuuvoq inuttut namminersulersinnaanikkut. Taamaammat siunnersussuakka pisinnaagunik immaqa nuussinnaassasoq marluullutik pitsaaneq tassami. Asarpaluppaa aappani ila asavaa sakkortulaassagunarpoq qimassaguniuk ilaquttani piinnarlugit. Tamatta maqaasisarpugut aamma taanna tassaniittuaannassooq. Taava angajoqqaani ilaquttani ornikkuni taava angutaatinik maqaasilissavaa taava qanoq ila. Immaqa ferialaarusunnartoq. Tassami ilaquttani takulaaruni, ilagilaaruni immaqa naammassooq taava uteqqikkuni nukittuallassimassaaq. Kisianni soorunami aamma nunatsinni angalaneq ila akisusarnermut taanna. Kisianni sapinngisamik immaqa imminnulluunniit tikeraalaartarpoq. Facebookeqarluni Skypeqarpoq. Tassami immaqa ilaquttani qimalaarlugit sakkortusinnaasarpoq. Kisianni kimmernaluut aamma peqqinnarpoq inuttut nukittorsaatigissavat. Taava maasitut immaqa ilaquttani ornilaariaruni feriarluni taava aappana uterfigeqqillugu. Ja. Soorlu akissut erseqqarilaartoq. Imatut maanngaanniit akissuteqarput. Qimattariaqanngilasi, aappariillusi oqaloqatigiillusi immaqa arlaannik nassaarsinnaavusi, nuullusi ilissi ilaquttassinnut ukiut immaqa arlallit ingerlaneranni. Taava immaqa ferialaarlusi, imminut tikeraalaartarlusi. Taavalu oqaloqatigiilluarlusi immaqa aamma illit nammineq oqaatigalugu ilaquttatit maqaasineqarlugit aapparisannut. Atuarfimmi naammassivutit, karakterit ajunngillat, takussuarput tassunga qinnuteqarfimminut karakterit tamarmik ajunnginnersut. Immersugassaq nalinginnaasoq immersussuaat. Tassani nassarneqassapput kuisinnermut allagartarpugut bogpilletisteq karakterillu. Pinngitsoorata taakku nassarneqassapput. Taava Danmarkimut qinnuteqarniarunik taakkua aamma nassassuaat taanna una allaanerussutigivaa historikkit atussuaat bogpilletistiunngitsoq. Ja, pingajuat. Nukappiaraavunga 16-inik ukiulik, qanoq ilillunga aappartaarsinnaavunga, misigisarama narrugisaallunga. Ajo. Ai, kisianni immaqa tassa taanna ila imminut soorluluunniit ersingajareertoq allataminik imminut soorlu aamma narrugilaartoq. Imminut narrugiguni, imminut tatiginngikkuni ajoraluartumik taava immaqa inuit aamma allat malugissuaat taamaasillusi imminut utoqqatsinarereerluni. Imaattornerulaaraluarpoq imminut tatigineruleruni taava imaaliallaannaq arnaatitaassaaq. Suu, kimmermik ilumoorpugut akeqqittariaqanngilarput. Tassami soorlu immaqa imminut ilinniartuuguni qanoq ittuuvunga. Soorlu suut pikkoriffigivai. Soorlu tamakku imminut paasiartortuuguni. Imminut nalunnginnerulerluni qanoq nalitutigaluni. Taava aamma allat takusinnaassavaat soorlu imminut tatiginera. Suu. Tassa imminut tatigineq tassa taanna assut pingaaruteqarpoq. Imminut tatigivugut inuit ingerlatigimmat malugissavaat. Sanngiippasikkuit taava inuit aamma ila ajuttulaassavaatsit, tassami. Nukittuniaannarit taava imminut tatiginerullutit tassa. Immaqa imminut sanilliuneq atugarivallaarsimassavaa inoqatiminut. Imminut sanilliuppallaarnani namminiuinnarlugu imminut tassa imminut ilikkarlugu. Torrak. Eqqaamavara, eqqaavallaaqaara G-orlunga, første G-ullunga kammalaatera angut. Imminut soqutigerpianngitsoq uffarpiarneq ajorluni unersinnilaartuaannarluni, kimmerna uanga arnat soqutiginngilaanga taamaammaluni imminut soqutiginngitsunga assigiinnarpaasuugaluaruma sunngikkaluarumaluunniit taava. Immaqami tipigissalaartaleruit imminut paarinerulaarlutit imaattornerunngilatit taava arnaatitaarput kingusinnakkut. Taanna eqqaavallaaqaara. Ja. Taava immaqa imaappoq inuit misigiguit inuit allat imaluunniit arnat nuannarivallaanngikkaatit. Taava imaassinnaavoq illit imminut nuannarivallaanngitsutit. Suu. Immaqa. Ja. Okay, akissutisivugut 16-inik ukiulik. Maani siunnersuutigineqarpoq imminut tatiginerulissasutit immaqalu soorlu nukittuallannissaq taanna anguniarsaralugu. Imminut ajorinngikkukku taava imminut arnat aamma aggersinnaassapput. Taamatut paja. Ja, naalillugu. Qujanarujussuaq maaniissinnaagassi. Massakkullu ullap sanigorsarnerat kingulleq takulaassavarput, tassa body age testertittussaagami ullap timini qanoq utoqqaatiginersoq paasisussaagamiuk. Kingullermik. Nå, det var ligesom sidst. Slankeholdi naggataarpoq sapaatiummat, sapaatiummat tilluummata ilaanngitsoorpunga nuakkama uggornaraluartumik. Taava kisianni slankeholdeqatima ilaat allaqatigigakku allappoq 62 komma qassipineq, 62,5 kiiluunnguatsiarpoq katassimagipput slankeholdi tamatta. Body age testerteqqaaratta, pissangavataarlunga. Ulluaqqatta eqqaani kaffisorpugut, taava kingullermik pujortarpunga pingasut. Okay. Massakkut 31 ukioqarpunga, timera 40-nik ukioqarpoq, kondilunnermi. Body age testerteqqissaagut erniinnaq, pissanganalaarpoq qanoq nikissimatiginersoq. 93,8. Sanigorsarninni immaqa sakkortunerpaaq ataatama miseraa. Miseralernikinnarnermik massakkut kuilaaginnarlugu. Taanna immaqalu timersornera nuanneqaaq. Kisianni ilaanni sakkortusarpoq, kisianni nuannersumik iluartumik. Immaqa spinningi aallarteqqaaratta issiaviit sungiusimanagit annernarnermik. Uanga aallaasannik. Sådan. Sådan. Angusanni nuannarinerpaasakka immaqa, malugisinnaavara soorlu pisukkaangama qasujaannerullunga. Taavalu una ativara, Røde Korsiliaanniaraluara, tattuliivikkaluarakku Røde Korsiliaanniarlugu nuannaritigalugulu. Ukortaa attuumalaarput kisianni atisinnaavara. Aallarteqqaaratta angorusutakka nerisakka allanngortinnissaat ullaakkorsiortalernissara. Qulinut innartalernissara. Taanna qulinut innartalernissaq eqquuppallaanngilaq. Kisianni nerisakka allanngornikuupput ullaakkorsiortalernikuuvunga. Mellemmåltidertartalernikuuvunga taavalu grøntsagitornerullunga. Massakkut dietit 38. Ja, 2 år. Ja. Body testertikkama aatsaannguaq 38 ukioqalersimavoq timera. Sapaatip akunneri arfineq-pingasut qaangiupput 40-nik ukioqarmat timera. Taava ukiut marlunnik inuusussinerusimavunga. Ingerlatiinnissavara timersortarnissara.